con Roberto y siempre hablaron que ellos fueron parte de Géneman. Al principio usted contará esa historia ahora. Pero, sí, así es. Pero yo los tenía acá, no los había escuchado, pero ustedes eran muy pedidos también. Ya saben, muchísimas gracias Coca-Cola. En todo caso, de ganar el rojo, subirían 4 pasajeros. De ganar el rojo subirían 5 pasajeros, Adolfo. De ganar el verde subirían 4. 4 pasajeros. Me hizo conversar aquí, Anton. ¿Cómo empieza el grupo? Bueno, antes que todo, y gracias por tu espacio para poder dar una historia de Géneman, que, bueno, es un grupo que tiene bastante historia, claro, 8 años, donde han pasado muchos músicos, y de esta oportunidad nos dio para ver lo que ha sido prácticamente una escuela. Usted me habló ahí, usted me habló. Sí, sí, Claro, yo dije, ¿usted pensaba que yo le iba a responder? la verdad tenía dudas, pero sí tenía esperanza. Yo dije, Géneman, lo escuché siempre. Yo toqué con el Silvio, que estuvieron la semana pasada, con Silvio, con Roberto, y siempre hablaron que ellos fueron parte de Géneman. Al principio usted contará esa historia ahora. Sí, así es. Pero yo los tenía acá, no los había escuchado, pero ustedes eran muy pedidos también. Ya saben, muchísimas gracias Coca-Cola. En todo caso, de ganar el rojo, subirían 4 pasajeros. De ganar el rojo subirían 5 pasajeros, Adolfo. De ganar el verde subirían 4. 4 pasajeros. Me hizo conversar.